Va, va, vai Parafelmen, felmen, felmen Olè Viva il parafelmen Mario Telli, Telli Mario E Giovanni sta scendendo dalla croce Papa Giovanni II Che diceva, che fu detto Che avesse detto Che diceste Che non abbiate paura Ma Giovanni ha paura in questo momento Mamma mia la spusa Che figa allegria Che adesso dè Callas, callas, callas Cala, cala, merlino E sono qui con lo sbadina Il bradipa e il mosepe E si chiamava mosepe Era lì sui piedi del monte Bergamo Sto arrivando, sto arrivando Parafelmen, felmen, para Parafelmen, felmen, felmen, para Che bella neve Ah, bella lì, eh Andrei a paura Bunchajou la Bunchajou, cancha perda la unè Ita, fagi Andrei a paura con re Grazie Grazie